Цри абаза бызшва адунейлара хӏайбаргву бызшвата йпхьадзапӏ. Ауи йахьагӏвазу абызшва йызцриу, йыззырдыруа рыуа мачӏ-сачӏзапӏ. Хъкӏ-хпкъвылкӏ майрата ласыта ахӏвара тшазызымбжьауа, ауи апны здахӏвраквалагьи тшызмырчӏвхъвауа. Баргвырала абаза бызшва йгьгӏахьшвум, гӏвыраквакӏ рпны апхъарагьи акӏитӏ китай бызшвагьи. Апхьахьа щарда арат гӏвбызшвакӏ ралкӏгӏараква архьарата бызшваква рацкӏыс рцӏа баргвыта йызчпауа ахцӏараква, рырхъвыхра нхараква рпны йгӏадырбахьатӏ. Ауаса уахьчӏва хӏара хачӏвата хӏпахь йхӏыргылуа ауат анхараква Аллахӏ халахӏцӏауа рцӏбакви рдахӏвракви ашӏхӏырпшырныс гьакӏвым. Ауи атамам ухӏварыквын, хӏымчгьи хӏзамангьи гьазымхъарызтӏ. Уахьчӏва хӏара йхӏтахъу арат зунашва хӏхӏвауа агӏвбызшвакӏ гӏвычӏвгӏвыскӏ лынцӏра бзазара апны йазалху гыларта шрыму нашвыдгӏагалта швлаба хӏырдырра акӏвапӏ. Ауи Китай апны сабибжьара ауыс йалу, ауи апынгьи адахӏвраква зщарду Дзыуа Мадина лакӏвпӏ. Китай сшагаз уже 10 лет цӏитӏ, ацӏайква срыпхьитӏ асаби гӏазарта апны, ашкол апынгьи. Схъвыцуан сабацара, международный опыт уымазныс швабыжта бзипӏ, швабыжта йгӏауцхърагӏитӏ унхарта апны. Европа сазхъвыцуан, ацӏыхъва Америкагьи сазхъвыцуан. Зымгӏвагьи цитӏ ауыла, саргьи сазхъвыцтӏ. Китай сцарыквын йсзыгушма, ацӏайква срыпхьана сцатӏ Китай апны. Китай санцаз асхъан уапхъала Питер сынхун Монтессори садик апны. Монтессори система швабыжта бзипӏ. Монтессори садик апны швабыжта сгвапхатӏ сынханыс. Ауи йанызбаз асхъан, асабиква санрыдынхалуаз асхъан йызбатӏ швабыжта результатква шбзиу, асабиква швабыжта рхъа йшазыъу, бзидздзата зымгӏва шгӏаргвынгӏвуа. Ауи хӏатырла Китай санцаз асхъан чвгьата йстахъым Монтессори садик сынханыс. Бзидздзата йакӏвшватӏ. Йара ауи йапхъахауа сквш санцаз апны Монтессори садик апны салагатӏ. Ауи амщтахь Вьетнам апны сцан и курс сгӏалгатӏ. Хӏпреподаватель Америка дауан. Ауи йгӏахӏалхӏваз апны хьапщ йауапӏ, йа зымгӏва йылхӏваз апны швабыжта йсыласкӏтӏ. Ауи амщтахь сазхъвыцтӏ. Бзидздзара сынхитӏ асадик апны, ужвы счпаныс йтахъыйа, йыздыруа зымгӏва асабиква йшрыхъвуш. Ауи апхъалагьи йстахъу къраль угӏвану асхъан, ауагӏа убитӏ, датша къраль убитӏ, угӏайхта упны бзита ушпахъву, усабиква ушпарзынхуш, усабиква рыхъаз бзира шпаучпуш. Ауи сазхъвыцуамцара Австрия дауата Инстаграм апны тгӏачвакӏ сырбан йсзархӏвтӏ: ба Монтессори преподаватель, хӏсаби дгьызчважвум, хӏсаби йнапӏква бзита йгьзынхум. Йар, схӏвитӏ, бгӏахӏымцхърагӏума, йхӏватӏ. Ауи амщтахь сазхъвыцын, йара цӏабыргы ухӏварыквын, пшдзата учважваныс, хъгӏата пшдзата учважваныс, йара убызшва, йара урышв бызшвала, ауи швабыжта йбзипӏ, чвгьата ауыхъватӏ, йа усабистын, ашкол апынгьи анкъвакъвра уцарыквын, унхарта апынгьи, удусын, ухвыцынгьи чвгьата швабыжта йбзипӏ, швабыжта йхьапӏапӏ. Ауи сазхъвыцуамцара Гонконг апны компания гӏахъстытӏ. Акомпания сгӏахъстыз Гонконг апны швабыжта майрапӏ международната уаъазныс. Датша къральыгӏваква рпны асабиква урыпхьанысгьи хъагьи апроцедураква чвгьата майрапӏ. Ужвы компания апны йгӏахъстӏыз асхъан атгӏачваква Гонконг йауата щардагӏвы йгӏахӏвутӏ, ауат хӏрыдынхалитӏ, Австрия хӏрыдынхалитӏ, Великобритания тгӏачвакӏ гӏахӏвутӏ. Ужвы ара апны сгӏайтӏ, йара цӏабыргы ухӏвапӏта, хӏпны хӏпсадгьыл сгӏайхыз ахъаз спачкӏвын Китай днасахвныс стахъыпӏ. Щардагӏвы атгӏачваква сырпшӏашватӏ, срызцӏгӏитӏ: швсабиква шпу? Йапхъахауата скомпания йзынарху асабиква гымхата йчважвауа, асабиква рнапӏква, ауи зырхӏвауа дефект развития мелкой моторики акӏвпӏ. Мелкая моторика швабыжта магӏны йамапӏ. Ауи йзаму учёными доказано, что асаби бзита дымчважвузтын, ауи йзына убитӏ йнапӏква таразта йгьынхум. Йнапӏква таразта йанымхузтын, унапӏква рпны нервное окончание амапӏ. Соответственно, они связаны с головным мозгом. Йщтахь йхӏчпауа направлено на то, чтобы Монтессори система згӏалсхыз. Йапхъазаманта 1861 года апны Мария Монтессори первый садик гӏахъылтӏытӏ йчмазгӏву асабиква бзита йзымчважваква рыхъаз. Мачӏ-мачӏымцара разные материалква гӏалалкӏуамца йгӏалгвынгӏвытӏ асабиква чвгьата урыдынхалра шатахъу. Урыдынхарквын специальный Монтессори материалква йаъапӏ. Каждый раз и направлены они упражненияква шырчпуш рнапӏква рыхъаз. Ауи рчпумцара асабиква чважвауа йалагатӏ. Ауи хӏатырла уцӏыхъван асабиква йызгӏвадаква рыхъаз дрыдынхалуа далагатӏ. Ауи дазхъвыцтӏ: асаби чмазгӏву ауи апш бзира йгӏайгвынгӏвуазтын, прогресс ду йымазтын, йызгӏваду асаби рыцӏагьи щарда гӏайгвынгӏвуаштӏ. Ауи зымгӏва йацӏакӏыта, ауи зымгӏва сгӏанхаз апынгьи йабачӏкӏыта йгӏасгвынгӏвытӏ са ауи чпара шатахъу. Уцӏыхъван ауи тгӏачва хӏрыдынхалтӏ ужвы Австрия апны. Асабиква чвгьата йсгвапахитӏ, асаби хвыц апхъала йа кружка таразта йгьзымкӏуазтӏ, зымхӏачӏва гьзымкӏуазтӏ, йан длырчун. Йаба видео хвыцква гӏайщтитӏ, ужвы асаби дгьызчважвум, йхъа йзырчахитӏ, йхъазы тшигӏвычахитӏ. Ауи апшква анубауа асхъан угвы чвгьата йалахӏитӏ. Саргьи чвгьата йстахъыпӏ хӏара хӏкъраль апны хӏсабиква. Угвы йаситӏ ауи, но ауи ацӏабырг аъапӏ. Усабиква, хӏсабиквагьи хӏымапӏ дзакӏ рымата йчмазгӏвыта. Са йстахъу асабиква бзита йзымчважвауа, хысквша ртата, гӏвысквша ртата страница апны йшгӏархӏвуаш, страница апны йгӏархӏвута уже хӏрыдынхалныс ауаштӏ. Уцӏыхъвангьи хӏсабиква, чвгьата йстахъыпӏ хӏабаза сабиква датша къраль апны йцата йшапхьуш, йшынхуш, ауи хӏатырла чвгьата пшдзата узчважвара атахъыпӏ. Азцӏгӏара рымазтын, зара консультация ртахъызтын, страница Инстаграм апны йгӏархӏвыргӏатӏ. Ауи агӏвыма къральква рпны убынхара йара алкӏгӏараква амазапӏ, сидрума, асабиквагьи рыцӏа датшата урыдынхалра атахъума, йшпаъу? Йара Китай гӏауахвпӏта, Россия гӏакӏвхтагьи, Европа гӏакӏвхта, Америкагьи швабыжта йдатшапӏ, датшапӏ ухӏварыквын, швабыжта йдатшапӏ. Йызладатшу ачӏвыйа? Рсабиква рыхъаз, рсабихвыц ауи закӏ йтахъымызтын дчӏвазтӏуштӏ, зымгӏва дгӏакӏвдыршата йызпшуаштӏ. Апарк апны саъан. Дгьазадырцалуашым ауи йгӏанабыркӏва? Дгьазадырцалуашым, йызпшуаштӏ. Ажважвкӏ рымапӏ: ребёнок император в семье. То есть ауи йтахъу зымгӏва йчпуштӏ, йрызпшуаштӏ. Ужвыгьи именно Монтессори преподаватель дану асхъан чвгьата убитӏ, что йсаби дырчитӏ, 5 лет дыртума, 10 лет дыртума, чӏахъва тшыткӏ рымазтын, булочка тшыткӏ рымазтын, йанду йгӏакъвылтшуашта йшӏы йталцӏуштӏ, йан йгӏакъвылтшуашта йшӏы йтарцӏуштӏ. Чвгьата йхъа дгьазаъам. Ауи хӏатырла Монтессори система йангӏардуа асхъан йгьаруам, саби гымхата бизаъапӏ, хӏсаби дзмырчауа, хӏсаби бзимцхърагӏауа рхӏвитӏ. Хӏаргьи йрахӏвитӏ, асара хӏшпарцхърагӏуш? Ужвы са сицхърагӏата уцӏыхъван дандухара асхъан баба аъазлушма? Ларгьи лхӏвитӏ, сйыцызлуштӏйа? Йсцырхӏвах, нана, бгьызйыцызлушым, бсаби адуней гӏайгвынргӏвара атахъыпӏ, йшщаквгылу йхъа дзычпара атахъыпӏ. Ауаса асаби атгӏачва рпны ауаса чӏыдахъвы йхъыжвжвгӏауа, ауи бара йшббауала, йшсгвынгӏвуала хӏайчважвара апны тӏакӏв йчӏыдачвума? Ауи асаби дандухара йзарархауашва йббитӏ, ауи гьакӏвыма? Швабыжта йзарархуштӏ. Асаби дангӏацӏынгылуа асхъан йабищти йани гӏаргвынгӏвра атахъыпӏ, йукъару йытра атахъыпӏ, абзазара даквыргӏапсра атахъыпӏ, йхъа йызныкъвгара атахъыпӏ, йгӏайгвынгӏвра атахъыпӏ йбзийу йгвымху. Уицхърагӏумцара асаби ауи абзазара дгьазаъазлушым, чвгьата дгӏапсуштӏ дандухара асхъан. Абаза бызшви щти китай бызшви тӏакӏв йашӏбырпшрата рахӏа йбаргву гӏасабхӏвара стахъын уахьчӏвала. Санцаз асхъан, йанзхӏвуз асхъан йджьасщан, сазхъвыцтӏ, уа сара гӏальамат схӏватӏ, ари хӏабаза бызшва рыцӏа йшмайру схӏватӏ. Санбзазауа асхъан, сналага асхъан йгӏасгвынгӏвытӏ китай бызшва рыцӏа-рыцӏа йшмайру абаза ацкӏыс. Ауи пщтонкӏ рымапӏ. Йара бызшвакӏ пслачва и, ӱ, ауи пслачвапӏ. Ӱи хӏва ухӏварыквын, ауи датша закӏ гӏанакӏитӏ. Щта ауи ажвакӏ удыритӏта, пщтонкӏ ухӏвитӏ. Швабыжта майрапӏ ауи. Хӏа хӏпны йахъабыжьчкӏвын, йа рыцӏа йбаргвугьи хпхъвкӏылкӏ. Ауи са дана сколлегаква зымгӏва йрасхӏван. Йаквхӏырпшыпӏ, швыбызшва баргвума, са сыбызшва баргвума хӏва йанрасхӏваз асхъан заджвгьи йгьизымхӏватӏ. Именно ухъвдала ухӏвауа абыжьква йзакӏытагьи йгьырзыхӏвум. Ауи гӏасгвынгӏвитӏ, хӏыбызшва рацӏагьи чвгьата йбаргвупӏ. Щта хӏшахьагӏвазу апшта агӏвыраквагьи хъагьи хӏырнийитӏ, ауаса йаныпӏ абаргвырала китай бызшва апхъагылара амата, йгӏвбахауатагьи абаза бызшва гӏайуата. Бара йшбхӏвауала, ауат йатырпара атахъыпӏ ргылартаква, гьакӏвыма? Китай бызшва швабыжта йбаргвыпӏ агӏвырала. Ауи унапшуа асхъан чвгьата йбаргвыпӏ, йа запятой, йа квадрат къомкӏ ацрахӏвапӏ. Учважваныс ахъаз абаза бызшва чвгьата йбаргвыпӏ. Ауи угӏадритӏ, ауи ахъаз чвгьата хӏацнайхуа асхъангьи чвгьата йрасхӏвитӏ: шврачважва абазала, асаби дгӏадзахвыц йыламкӏызтын, йапхъахауа асаби 2 сквша днадзауата, 2-бжакӏы днадзауата период ахъыситӏ. Ауи зырхӏвауа сенситивный период, йыбызшва ачпаща акӏвпӏ. Ауи ахъврыпарквын асаби швабыжта йбаргвызлуштӏ, азвукква шв, жв, хъв, ауатква зымгӏва дандухара асхъан йгӏайгвынгӏвныс. Ауи хӏатырла убызшва удырра атахъыпӏ. Уцӏыхъван йа китайскагьи тынчта уырдырхуаштӏ, абаза бызшва акӏвпӏ йуымдырхуаш. Ари уахьчӏвала хӏабаза бызшва рдырра ара хӏреспублика апны, йара хӏабаза кытква рпны бгвы азакъвпуата йаъума, йгьи ауи апны арса ауыс рыцӏа абзирала йтшапсахра ахъала, йагъьхара ахъала йчпа ачӏвыйа, йшпаббауа? Йапхъахауата зымгӏва атгӏачва апны йгӏалггӏитӏ. Ауи асадикра апны дана-сынхуз асхъан, посёлок Московский апынгьи, Гвым апынгьи сынхуз асхъан чвгьата йызбитӏ. Азджьакӏ рхӏвитӏ, асаби садик дысщтирквын, авоспитатель, учительница йылалцӏахуаштӏ. Ауи гьтаразым, ауи зчпауа хӏара абжа хӏчпара атахъыпӏ. Уаргьи уабищти уани абжа гӏауыларцӏара атахъыпӏ. Ауи хӏатырла зымгӏва асаби утгӏачва апны гӏайылайкӏгӏитӏ. Утгӏачва апны абазала уымчважвузтын, асаби ашколгьи садикгьи дгӏайуаштӏ, тынчта дгьхӏзыбжьушым, ауи рыцӏа йбаргвхуштӏ. Ауи хӏатырла йапхъахауа атгӏачва акӏвпӏ. Атгӏачва апны уйачважвара атахъыпӏ. Уцӏыхъван йа мультик упшуа, йа книгаква апхьазтын, ауыгьи абазара уайачважвара атахъыпӏ. Сабжьагӏвыпӏта са йапхъахауата са сыхъаз йсчпаз, 2017 год, Аллахӏ дырзыразхатӏ, Алашарагьи гӏасыцӏагылан, Муса Хабалевичгьи дгӏасыцӏагылан, пособие для абазинских садиков йхӏвитӏ. Ауи апособие апны Монтессори система аласцӏатӏ. Чвгьата йсгвапахатӏ йшгӏасыцӏагылыз, чвгьата йсгвапахатӏ сидея анрасхӏваз асхъан, щта йауаштӏ, йхӏчпапӏ анырхӏваз асхъан. Ауи Монтессори система апны, пособие апны щарда хъвмарраквагьи хъагьи анабо авоспитательницаква рыхъаз йгӏаргвынгӏвуашта йшадынхалуаш, авоспитательницаква рыхъаз цхърагӏара бзикӏ акӏвпӏ. Сара йшыздыруала, бара анабачва рыхъала цхърагӏага гьгӏацӏбжьтӏ, уигьи тӏакӏв хӏахьырхӏвазтын. Анабачва рыхъаз цхърагӏага зхӏватӏ, асаби йпны, упны Монтессори система йалата, Монтессори упражненияква амата тшгӏадзынгылуаш, ушйыдынхалуаш ахъаз. Йауаштӏ, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Ужвы бгӏадрийыз, бгӏадзынгылыз тӏакӏв хӏахьабырхӏвазара стахъыпӏ. Апхьа бгӏазылгаз агьикӏва. Къвбина сгӏадритӏ, Къвбина сгӏацӏынгылтӏ. Ацӏыхъван ашкол сангӏалгаз асхъан Петербург апны 10 лет сбзазатӏ и Пятигорск йанйаз сгӏалгатӏ. Йауаштӏ, Аллахӏ дбзыразхатӏ.